Viia le Atua e toe faatalofa ma faafeiloai atu i lenei taeao matagofie i le alofa foi ma le agalelei o lo tatou Atua. Malo le folau manuia, malo le onosai ma le lavapapale. Ia, e le faigofie foi lenei folauga o lo o tatou folau ai. Ae viia le Atua, o lea foi ua agai foi i faaiuga foi o tiute ma faiva o lenei tausaga, a o lo o maitauina pea le agalelei ma le alofa o lo tatou Atua. O le a ou taitaiina i tatou i se tatalo. Viia lava lau afio i lenei taeao. Lagona i lenei taeao le agaga fiafia ma le agaga faagaeetia ma le loto faafetai. Ua malie pule faafetai lo matou Atua i lou alofa ma lou agalelei, i lau tausiga ma lau puipuiga, lou alofa faasoasoa ma lou tamaoaiga. Faafetai e te le o tuulafoaiina lava si o matou atunuu. Faafetai i le tapuaiga nai o matou tama ma tina matutua, aemaise auauauna totofi o lo o faia pea le faiva o le folafolaina o le talalelei. E le gata i lea, o le malosi o le nuu seia oo lava i nai fanau. Faafetai tele lava lo matou Atua, lau pule lea lo matou Tama, ia tumau pea le viiga, le faamanu ma le faaneetaga, aua o oe lava e tatau ma onomea ona matou viia ma faafetaia i lea aso ma lea aso. To maia lau pule i lenei taeao, faaaogaina ai lou nei tagata faatauvaa. Talosaga foi le mana o lou Agaga Paia ma lau faauuga fou i lenei taeao, se i lufilufi ma folafolaina ai lau Afioga Paia. Talo lea sausau ma sini ma mea uma i le toto o le tamai mamoe. Vaoia foi se agaga faalavelave o lo o taumafai e lepeti ma faaleaga le savaliga a si o matou atunuu i lenei aso. Sausau ma faamamalu le mana o lou toto i ala uma ma mea uma o le a feoai ai nai o matou tagata. Tumau le viiga ia te oe ona o lou suafa Iesu. Amene ma amene. Viia le Atua e toe faafeiloai foi ma faatalofa atu le paia maualuga o Samoa, si ou atunuu pele. Ia, malo le folau manuia. Talitonu e le o tuulafoaiina lava le tatou folauga e lo tatou Atua, le gata foi i le tausiga i le tino, ia, lana fesoasoani foi i o tatou mafaufau, ia, aemaise le faatupuina pea o le faatuatua ma le lototele i o tatou agaga, faaauauina ai pea le tatou auaunaga mo le Atua. Ia, o se faaopoopoga foi lenei o le tatou polokalame masani i Aso Tofi taitasi, le galuega o le leleiga mo tagata uma. O a mai le lua mafutaga ma le Atua, o lelei pea ma matagofie le lua sootaga, viia le Atua. Talitonu o i foi le mafuaaga o lo o faaigoaina ai lenei polokalame mai lava i le Afioga Paia a le Atua, le galuega tupito na auina mai ai e le Atua lona Alo pele e toatasi, se i toe saili mai lana tagata ua leiloa, ina ia toe faaleleia ma le Atua. Amene. A o lo o faaauauina pea le tatou tusi faitau, le tusi a le au aposetolo, le tusi o Galuega, ia lea ua tatou i ai i le mataupu e mataupu e 25 pei ona tatou i ai i lena vaiaso, o lo o faaauauina pea le faamasinoga o le aposetolo ia Paulo i tuuaiga, ia, ma mea foi ua molia ai o ia, e le gata i luma o le fono a Iutaia, ia, a o lea ua matau atu po ua fa faamasino ia po o le lona tolu lea o le a tula'i ai nei, pei foi ona momoli mai ai i lena vaiaso e se tasi foi o faamasino le afioga ia Filiki, ia, a o lea la ua molia mai nei o ia i luma o se tasi foi na sui tulaga ia Filiki, ia se tasi foi o faamasino. Talitonu o le faamasinoga maualalo lea o lo o faagasolo ai pea ia le suesueina o le aposetolo o Paulo. E matauina i le faamasinoga lea o le a tula'i ai o ia i le aso, ia o lea lava i lalo o le faamasinoga o fanua ma suafa, po o le faamasinoga maualalo. Ia ae pei e foliga mai e uma le faamasinoga lenei, ia ona talosaga loa lea o Paulo pe mafai ona ave sao lava o ia i luga i le faamasinoga maualuga i Roma. Ae viia le Atua, o le tatou tusi faitau, ia, o le Roma, Galuega a lau Aposetolo, o lona mataupu e 25, lea ua tatou agai ai i lenei aso. A o lo o faaulutalaina o le moliaga o Paulo i luma o Feso. Manatua foi le tatou polokalame i le vaiaso na tea nei. E uma ae le faamasinoga na faia e Filiki, le kovana ia Filiki po o se tasi foi o faamasino na momoli mai ai ia le aposetolo ina ia faapena foi ona ia faia lona faamasinoga ma maitauina ai foi e leai lava se mea e tatau ona fusifusia ai le aposetolo. E leai se mea e tatau ai ona faasalaina o ia. E leai foi se mea e tatau ai ona faaoo le oti ia te ia. A i le faaiuga o le mataupu e 24, na iloa ai foi i ina le mea o le faamasino e fefe i tagata, ae le tu e fai le amiotonu. Ua popole i lona tulaga ma le va faaletagata, a ua le faia ai e ia le mea sao. Mai le molimau i le fuaiupu mulimuli, e oo mai i le taimi ua sui tulaga mai ai le faamasino lea la a tula'i ai Paulo i le taimi nei, e le i faia lava e Feliki le faaiuga sao e tatau ona ia faia. Aisea? Fai mai ua manao o ia e faafiafia iā Iutaia, ae galo ia te ia le Atua e tatau ona ia faafiafia i ai. Molimauina foi i le tusi lea le mataupu e 24, na matuai augani foi ai le aposetolo o Paulo ma faamanatu i ai le amiotonu a le Atua ma le amio mamā aemaise o le faamasinoga a Tali, ina ia iloa o lana faamasinoga o lalo nei, a o lo o afio pea le Faamasino Sili i le itu taumatau o le Atua le Tama, o Iesu Keriso lona igoa. E leai foi se tagata e mafai ona sola ese ai i lana faamasinoga tonu. Ia, lea la ua momoli mai loa po ua sui tulaga loa le tasi o faamasino o lona suafa o Feso, ia o lea o le a tatou i ai i lenei aso i le tula'i ai o Paulo. Ua oo foi Feso i lona itumalo, ua mavae aso e tolu, ona alu ae lea o ia nai Kaisareia i Ierusalema. Ona faailoa atu lea ia te ia e le au ositaulaga sili ma alii o Iutaia iā Paulo, ua ole atu foi i latou ia te ia, ma latou ai oi ia alofa mai, ma aami atu ia te ia e sau i Ierusalema, o lamalama i latou e fasioti ia te ia i le ala. Tomanatu i le vaega lea ua oo i ai le mamafa o taupulepulega ina ia faaoo le oti i le aposetolo. Pei ua tilotilo ma vaavaai foi i lenei taimi i le soifuaga o nai o tatou tagata kerisiano, aemaise le sauaina o le Ekalesia Kerisiano i nuu faapaupau po o nuu latou te le taliaina ma le talitonu i le suafa o Iesu. Pei e faapena se autilotilo i le taimi foi o le uluai Ekalesia, i le taumafai mai o le au aposetolo se i momoli lenei talalelei i nuu ese, aemaise lava foi i totonu lava o Iutaia. A o lo o matauina le matuā pulu naunau o nei tagata, aemaise lava tagata o lona lava nuu, tagata o Iutaia. O le fesili, aisea lava ua latou taumafai ai lava e fausia ni moliaga po o ni tuuaiga sese ina ia faaoo ai lava le oti i le aposetolo? Viia le Atua. Atonu e uma ae foi lenei polokalame, ua e matauina mai ai nisi foi o tuuaiga pepelo, lea foi ua faufau e Iutaia, taitai Iutaia, e oo lava i faitaulaga sili, e oo i tupu o lo o latou auau faatasi ina ia faia ni moliaga ina ia molia ai le aposetolo. Ae ua faaautu le tatou polokalame i lenei aso, pei ona faaauauina ai pea lenei tusi, e leai se mea e tatau ai ona faaoti, ona faaoo le oti iā Paulo. He has done nothing deserving death. E leai se mea sese po o se mea leaga po o se agasala po o se amio leaga na faia e lenei aposetolo po o lenei auauna a le Atua e tatau ai ona faaoo nei sauaga, e tatau ai ona tuuina o ia i falepuipui, e tatau ai ona faaoo le oti ia te ia. A e vaai fa mai i le fuaiupu e 3 o le mataupu lea o lo o tatou talanoa ai nei. Ua latou aioi ia alofa mai ma aami atu ia te ia e sau i Ierusalema, a o lamalama i latou e fasioti ia te ia. Manatua foi le tatou polokalame i ona tua atu, na saunia ai foi e le Atua le nefiu o Paul, o Paulo, ina ia logoina le aposetolo o lo o taupulepule tagata Iutaia e fasioti ia te ia. Lea foi ua le mafai ona faataunuu ai le latou taupulepulega, ia lea ua oo mai lava ina sui mai le faamasino ia Efeso, lea foi o aioi mai pea, ina ia avatu Paulo e fai lona faamasinoga i Ierusalema i luma o le fono a toeaiina ma taitai o Iutaia, auā fa mai le latou mau, ua le tatau ona ola lenei tagata o Paulo i luga o le fogaeleele. O le fesili, aisea lava? Aisea lava, o le a lava se mea matuia po o se sala matuia a le aposetolo ua lamalama ai pea nei tagata ina ia faaoo le oti ia te ina ia aveese o ia ma luga o le fogaeleele. Amene. E le o le finagalo ea o le Atua o lo o ia faatinoina. Auā e uma le mataupu lenei. Taunuu mai le tupu o Akeripa ma toe talosaga e fia faalogologo lava o ia i le molimau a Paulo. E foliga mai o le lona fā po o le lona lima lea, ona faamatala pea e Paulo i luma o faamasino le mafuaaga o lana talaiga, lona valaauina mai le Atua, ma le mafuaaga ua talai ai ma molimau ai le faatuatua ma le suafa o Iesu Keriso e faaolaina ai tagata. Ae foliga mai e le o talitonu lava tagata Iutaia. Latou te tetee pea ma ua faataunuu ai lava afioga a le Atua. Na sau o ia i lona lava nuu, ae le i talia o ia e ona lava tagata. They didn't recognize him. They rejected him. But for those who accept him. A o i latou na latou taliaina o ia, fa mai na avatu i ai le manuia, ma taua ai i latou o fanau a le Atua. Pei ona ou fai atu i lenei tala, ai po o le faalima lea po o le faafa faalima ona faamatala pea e Paulo le pai mai o le Atua ma lona valaauina ona o le feau a le Atua ma le talalelei iā Iesu Keriso. A o lea lava e lē talitonu ma tetee pea tagata Iutaia. O le fesili, o a mai oe? Faafia ona e faalogologo, faafia ona lapataia oe i le upu a le Atua. Amene. Talosia e lē na ona ta faalogologo, ae ta te faalogologo ma ta usitai e mulimulitaia ma faia le finagalo o le Atua. O se tasi luitau ua faamanatu mai o lou valaauina ma se feau ua tuuina atu e le Atua ia te oe, talu ona avea oe ma Kerisiano. Ua avea mea faafefefe o sauaga ma tala ma upu a tagata e faafefe ai oe ma taofi ai lau molimau mo Iesu Keriso, aemaise foi o le avanoa ua tuuina atu ia te oe, o e faaaogaina tatau ea lena avanoa. Po o lo o teumau pea aoaoga ma lou poto aoaoina ia te oe lava, ma lou malamalama i le upu a le Atua, ua teuina lava mo oe lava e te tiu ai, a ua le faaaogaina se i momoli ai le feau o le talalelei, se i momoli ai le finagalo alofa o le Atua i tagata o lo o leiloloa pea i le pogisa. Ou te molimau o le aso ananafi, sa faapena foi ona afea ai lenei fale po o lenei aiga e nisi foi o talaiga o lo o latou talai foi lo latou talitonuga i le Atua. A o a mai taua Kerisiano faatuatua, Kerisiano fanau fouina, talitonu foi e lē o se feau tupito lea na o auauna a le Atua. Ae i ai lou talitonuga, so o se tasi ua fanau fouina, ua mavae le olaga tuai, ua faafouina e ala i le mana o le Agaga Paia, o lo ta faiva lea, o lo ta tiute lea, o lou valaauina lea, ua aumaia e le Atua. Ua faamalamalamaina oe, ua susulu atu lena malamalama, lea e molimau ai le aufai evagelia, aua ne i tutua le moli ma tuu i lalo o le laulau, a ia tutu ma tuu i luga ina ia susulu atu ai e malamalama ai fale uma. Amene. O se faamalosiau foi lea, a o tatou i ai pea i faamasinoga ma taupulepulega, sauaga ma puapuaga o lo o ui ai le aposetolo, ae maitauina lona loto tele pea ma lona tumau pea i le valaau na valaauina ai o ia e le Atua, aemaise foi lona le fefe e tautala i le mea moni. Pei foi ona ou molimau ai, e ilogofie le tagata e leai se mea e sala ai, o lo o malamalama ma manino lana vaai ma lana amio sao i luma o le Atua, e leai foi se mea e fefe ai. E le fefe e tautala i luma o tagata, e ui lava o faamasino, e ui lava o ositaulaga sili, e ui lava o taitai o Iutaia, ma e mau tofi, e le i fefe ai le aposetolo e tautala ma molimau i le amiotonu a le Atua. Viia le Atua. Fai mai ua latou talosaga ina ia toe faafoi atu Paulo i Ierusalema ina ia faataunuu ai lona faamasinoga, ma latou fasioti ai ia te ia. A ua tali mai Feso, e leoleoina Paulo i Kaisareia, a o ia e le pine ona alu atu lea i ai. Manatua o lea i Ierusalema Feso, e le i alu i Kaisareia i le mea la e faafalepuipui ai le aposetolo o Paulo. Talofa e. Amene. Lenei foi faamasino o Filiki, na ia iloa lelei ma ia molimau e leai foi se mea e tausalaina ai le aposetolo. Ae peitai, o lona fefe i tagata, o lona manao e faafiafia i tagata. He want to gain the favor of the Jewish people. Amen. Ea, e le tasi lenā mea o lo o e le faia ai le mea tonu e tatau ona fai. O nisi foi o taimi, e tigā ona iloa foi e tagata, ni tagata fai amio leaga, ni tagata fai mea piʻopiʻo ma le saosao, ae ona o le manatu lava i lona tulaga ma le feiva o tagata ne i lusi le feiva o tagata, aemaise foi le lagolago a tagata i se tofiga, ua avea ma ala e tineia ai le mea moni ma le mea sao ma le faaiuga sao e tatau ona faia. Amene. Ae faamanatu pea le tuualalo a le aposetolo na ave iā Filiki, Filiki, ou te matuā talosaga maaioi atu ia e manatua le amiotonu a le Atua. Ia e manatua le fai o le mea mamā, amio mamā i luma o le Atua. Ma ia e manatua Filiki le faamasinoga atalia a le Atua. E leai se tasi, e leai se mea palapala e tu ai luma o lea faamasinoga. Pei lava ona faamanatu, atonu e mafai ona faasaoina oe i lalo nei i le faamasinoga a tagata, ae le mafai la ona e sao ma taua sao i le faamasinoga tonu a le Atua. Lea e molimau ai foi le aposetolo, tatou te laulau tutū uma ai i luma o le nofoa faamasino o le Atua, se i tolaulau ai nai a tāmio sa fai a o tā ola i lenei soifuaga, pe lelei pe leaga. Amene. Viia le Atua. Ua na fai atu foi, ia o ifo ni o outou alii ma latou molia lenei tagata, pe afai a o i ai se mea e tatau ona molia ai o ia. O le tali lea a Feso na fai atu i le talosaga a toeaiina ma taitai o Iutaia se i toe momoli atu Paulo, toe faafoi atu a Ierusalema i lona nuu, se i faamasino ai ma faaoo ai le oti ia te ia. Ia lea la ua faatonu loa e Efeso, e sili pe a o atu nisi o outou, o e o lo o molia o ia, ina ia faia pea lona faamasinoga i le mea o lo o saisaitia ai o ia. Viia le Atua. Le a faasolo pea le tatou tusi. Ua Nofo foi ʻo ia iā te i latou i aso e 10 ma ona tupu. Ona alu ifo lea i Kaisareia, o le taeao ua nofo ai ʻo ia i le nofoa faamasino, ma fai atu ia taʻitaʻi mai iā Paulo. Ua oo mai ʻo ia ona vagavagaia ai lea o Iutaia o e na omai i Ierusalema, ua molia Paulo i mea e tele ma le mamafa, ua latou le mafaia ona faamaoni, faamaonia. A, talofa e, a. Ailoga o galo i nei tagata o latou o tagata o lo o tausia le Tulafono, aua e te molimau pepelo, a, aua e te tuuaina fua le tagata le sala. Ae foliga mai, o lo o tausolomusa i le aufaitulafono le toe soli lava o latou tulafono. Fai mai ia, ua latou vagavagai ua omai, ua molia Paulo i mea e tele ma le mamafa. Amene. Viia le Atua. They gather around and make many serious accusation they could not prove. E molia i moliaga mamafa ae leai ni faamaoniga. Ah. Faafefea na e avea se tagata e molia ae leai se faamaoniga? Ah. Na ou faalogologo atu i tala fou pe moni mai Samoa. Ua tau le fiafia faamasino. Ah. ona o moliaga o faamasinoga lea e fai nei o le palota, ona o le le lava o ni faamaoniga po o le a tonu le sao. A o mataupu sa le tatau ona oo atu i le faamasinoga, ae ona o le taumafai lava o tagata e mimilo le mea o lo o mananao i ai ina ia tupu. A, e foliga e faapena foi lenei faamasinoga. Fai mai ia, ua molia i mea e tele ma le mamafa a ua le mafai ona faamaoni. Amene. A toe faaupu, a, ua omai ua, ua fau faa, ia, ia nisi moliaga mamafa atu. Lona uiga, e sili atu moliaga ia ua momoli i luma o Feso, nai lo o moliaga ia na momoli mai ai i luga o Filiki. O e foliga mai i nei taupulepulega, a avatu le isi moliaga e le sao, ia ona o lea toe talatalanoa, fau le isi moliaga. Lea foi ua aumai lenei moliaga, fai mai o moliaga mamafa. They make very serious accusations they could not prove. Ae leai ni faamaoniaga. Amene. Ua fai atu Paulo i lana faamatalaga, Ua ou le agasala lava i le Tulafono a Iutaia, po o le malumalu, po o Kaisara. Paul denied the charges. I am not guilty of any crime against the Jewish law or the temple or the Roman. O le, o le faafetai i lenei faamasinoga, talitonu foi, o le agalelei lea o le Atua o lo o faasaoina ai le au aposetolo po o ana auauna. Amene. Ona o le Tulafono a Roma o lo o faatautaia ai ana Tulafono, e tatau lava ona i ai ni mau tusitusia, ni mau faamaonia, ona faatoa oo lea o se faasalaga i se pagotā po o se ua molia. Lea foi la ua matuā tautino ai Paulo, Ou te fai atu, ua ou le agasala lava i le Tulafono a Iutaia, po o le malumalu, po o Kaisala. I am not guilty of any crime against the Jewish law, the temple, and of the Romans. Amene. Ea, o a mai lau faamasinoga, o a mai lou tagata, o a mai lau savaliga, o e mamā mai i mea o lenei olaga po o lenei soifuaga. E i ai se sala e tatau ona e tulai ai. And how you feel about that? Are you guilty or not guilty? O le upu lea, o le fesili lea a le faamasino i le tele o faamasinoga. A, ia o le isi tagata e tiga lava ona iloa e sala, ae plead not guilty. Lua a mea, fefe i le sala, musu e tauvalea, a, fefe i tala a tagata, naunau i se tulaga aloaia po o se tofiga, musu i le tauvalea, a, ma lona manatu e lilo i le faamasinoga a Atalii. O le ala lea e toe faamanatu ai lava le tala a le aposetolo na ave i le faamasino lea na tea nei iā Filiki. Ae fai mai, e 2 tausaga na faafalepuipui ai e Filiki, e aunoa ma se mafuaaga. E oo lava i le taimi na sui mai ai Feso, e le i faia lava e Filiki le mea sao e tatau ona fai. Viia le Atua. Samoa si ou atunuu pele. O i ai se mea o e nofo sala ai? E leai se isi o tatou e atoatoa pea ma tonu i luma o le Atua. O lo o molimau foi le aposetolo i le tusi o Roma, ua agasala tagata uma, ma ua le mafai ona au atu i le mamalu o le Atua. Amene. Viia le Atua. Faaauau pea le tatou tusi. A o Feso, ua loto o ia e faafiafia atu i tagata Iutaia. Ua fai mai ai o ia iā Paulo, Ua e loto ea ina e alu aʻe i Ielusalema, ia faamasinoina ai ʻoe i nei mea i o latou luma? Talofa e! Ai a uma atu se faamasino faafiafia tagata, ae sau se isi faamasino e lē tu foi i le amiotonu, ae manao foi ina ia ia maua, he want to gain the favor of people. E manao e fia tautaua foi lana ia faamasinoga. E lē manao foi Feso e tuuaia o ia e tagata Iutaia po o tagata lautele, ona o lona faia o le faaiuga tonu ma le sa'o e tatau ona fai. Sa tatau foi ona ia faia loa le faaiuga, auā e leai se faamaoniaga o mataupu na momoli mai ai i le aposetolo. A lea ua ia toe fesiligia foi Paulo i i, E te fia, e te loto ea e te alu ae i Ierusalema, le manaoga o Iutaia na momoli iā Feso a o i ai o ia i Ierusalema, ia toe faafoi mai Paulo i o matou lima, se i o matou faamasino ai ma faaoo ai loa le oti, ua lē tatau ona toe ola lenei tagata i luga o le fogaeleele. Talofa e! Talofa e talosia e le o i ai ni loia ma ni faamasino amio lē tonu faapea, latou te faafiafia i tagata, ae galo ma tuu ai le amiotonu a le Atua. Ona fai atu lea o Paulo, O lo o tuu nei aʻu i luma o le nofoa faamasino o Kaisara, e tatau ona faamasinoina ai o aʻu. Ua ou lē faia lava se mea lē tonu iā Iutaia, ua e matuā silafia lava. Ua e faalogo, lea ua oo la ina tautala atu loa ma le tagata o lo o saisaitia, ma le tagata o lo o faapagotāina ma faamasinoina, ua tali atu ma aoao atu ai i faamasino amio lē tonu. A lea ua fai mai Paulo, a, ua ou lē faia lava se mea lē tonu iā Iutaia, ua e matuā silafia, ua e iloa lelei lava Feso, e leai se mea sesē na ou faia, ou te le i solia foi se tulafono, ma ua tatau ona e faia le faaiuga. Viia le Atua. Amene. Are you willing to go to Jerusalem and stand trial before me there? But Paul replied, No, this is the official Roman court. So I ought to be tried right here. You know very well I am not guilty of harming the Jews. Ua e vaai ai matuā manino lelei le tau. Ua e silafia lau susuga Feso le faamasino. I am not guilty of harming the Jews. E leai se mea, e leai se mea sesē na ou faia, e leai se amio sesē, ou te le i solia foi se tulafono a Iutaia. Manaia la le vaega lea o le tala a Paulo. Auā, afai ua ou amio leaga, po ua ou faia se mea e tatau ona ou oti ai, ou te lē musu lava ina ou oti. Ae afai e lē moni se tasi o ia mea ua latou molia ai aʻu, e lē mafai ona ou tuuina atu aʻu i se tasi ia latou. E lē mafai ona tuuina atu o aʻu e se tasi iā te i latou. Ou te valaau iā Kaisala. I appear to Caesar. Lea la ua talosaga loa ma Paulo i, ina ia ave sao loa lana case i luga o le faamasinoga maualuga. Amene. Ua siliga Taliiseu le faamasinoga maualalo, ona fai ai le faaiuga ua leva ona tatau ona fai. Lea la ua apia loa Paul, po ua tagi loa Paul, ina ia tuusao loa lana mataupu i le faamasinoga sili, po o le faamasinoga maualuga, atonu e laveaina ai o ia. Ua siliga Taliiseu, lea po o le lona fa lea po o le lona lima lea o faamasinoga ua tulai ai Paulo. E lē faamaonia lava lana solitulafono. a o lea lava e le o faia e faamasino o le faamasinoga maualalo le faaiuga sao e tatau ona fai. Ua fetautalaai feso ma e pule, ona tali mai lea o ia, Ua e valaau ea iā Kaisala, e te alu lava ia te ia. Festus conferred with his advisers and then replied, Very well, you have appealed to Caesar, and to Caesar you will go. E te alu lava i le faamasinoga maualuga e te tulai ai e tali i ou moliaga. Amene. Ia, o le vaega muamua lena o le story po o le a, vaega muamua lea o le faamasinoga sa faatautaia e Efeso, se tasi o faamasino o le faamasinoga maualalo. Ae foliga mai, o le tagata foi na te faafiafia i tagata. He want to gain the favor of man. Ae aua foi o lea e fou lona tulai mai e sui tulaga iā Filiki. Ae maitauina foi, e le o se tagata amiotonu. E le o se faamasino amiotonu, na te le o faia foi lana faamasinoga ma le tonu. Viia le Atua. Ia, fia faaauauina a, i nai fuaiupu o lo o totoe. Ua mavae isi aso, ona o mai lea o le tupu Akeripa ma Perenike i Kaisareia e fealofani ma Feso. A few days later, King Agrippa arrived with his sister Bernice to pay their respects to Festus. Ia, lea ua agai mai foi i le isi osofaiga. Amene. E foliga se mo mea o kogafiki uma. A, mo mea ua uma le, le osofaiga muamua, fai mai ia o moliaga mamafa, serious accusation, ae leai ni faamaoniaga. O ai lea ua sau? Ia lea ua sau le kupu. A, se i tatou makamaka i le maemaea o nei tagata. Ia lea ua omai le kupu ma lona tuafafine. Ua tele aso o nonofo ai i laua, ona faailoa atu lea e Feso i le tupu le tala iā Paulo, na faapea atu, Ua tuu e Feliki le tasi tagata o fusifusia. Sa sau i Yerusalema foi na faailoa mai ai e le auositaulaga sili ma le au toeaiina o Iutaia. Sa faatoga mai foi ia faasala ia te ia. Ona ou tali atu ai lea ia te i latou, E lē o le tū lea a Roma, e tuu atu se tasi tagata ia oti seia feagai le ua molia ma e ua momoli ia te ia, ma ia faitalia o ia ona fai mai o lana faamatalaga i le mea ua molia ai o ia. Nothing above the Lord. E leai se mea e i luga atu o le Tulafono. O le Tulafono lea e limataitaiina ai foi pulega a Roma i lea vaitaimi. Seiloga e i ai se moliaga tusitusia ma faamaonia ona faataunuu ai lea o faasalaga a Roma e tatau ona faia i lea tagata ma lea tagata. Ua oo mai foi i latou i nei, ua ou lē faatuai lava, ua ou nofo i le taeao i le nofoa faamasino ma fai atu ia taitai mai lenei tagata. Na tutū mai e na molia o ia, ua lē molimau mai i e latou, e i latou se tasi o ia mea na ou manatu i ai. Amene. Lona uiga, i le tulaga faafaamasino foi sa tulai ai Feso, e le i mafai ona aumaia i moliaga na molia mai ai Paulo, mea sa manatu ai le faamasino iā Feso e tusa ai ona faasala o ia e tusa ma le Tulafono. O le uiga lea o lana faamatalaga. A ua molia o ia e i latou i nisi suega i la latou tapuaiga, ma le tasi tagata e igoa iā Iesu, ua oti, ua fai mai Paulo ua ola o ia. Amene. Lea la ua amata ona ataata mai ata ma ma mea o lo o inaina ai Iutaia ina ia faaoo le oti i le aposetolo. Latou te taumafai fua e milomilo ma faaauala solo mai latou moliaga ma fausia ai tuuaiga pepelo. A o le ki atoa lea ua toe talanoa mai ai Feso i i. O lo o faamatala atu e Feso i le tupu o Akeripa le mafuaaga tonu o lo o inaina ai tagata Iutaia. Fai mai ia, ona o le mau a lenei tagata o Paulo i lona alii faaola o Iesu Keriso. Fai mai ia, o le na oti a ua fai mai Paulo ua toe ola. Amene. E le o lo ta faatuatuaga ea lena. E le o lou talitonuga ea foi lena ma lou faatuatuaga o lo o e tiu ai, o lo o e mitamita ai. Pei lava ona fai mai Paulo, a i ai lava se isi mea ou te mitamita ai, ou te mitamita i le sa tauro o Keriso. Leaga o i inā na faaolaina ai au. O i inā na laveaina ai au. O i inā na faasaolotoina ai au. Lea lava o lo o tūtūmau ai le aposetolo. Fai mai le tala a Feso Akeripa, Sa ou faatalitali po o le mea na ou manatu i ai e momoli mai ai o ia, ae foliga mai e ese le mea na molia mai ai. Fai mai o a latou suega i la latou tapuaiga. Amene. Le agaga lea, le agaga lotu, the spirit of religious, le agaga mapolotu, le agaga mapolotu lea o lo o faapena foi ona vevesi ai ma sauaina ai le toatele o Kerisiano, ma upuia ai le au Kerisiano faatuatua fanau fouina. O le agaga mapolotu lea o tagata Iutaia. Te talitonu foi e faapena foi si o tatou atunuu. E ui lava ina ua lauvivilu ma ua feaveai o le atunuu ua ao, ua nofo amu le talalelei iā Iesu Keriso, a o lo o i ai pea fevaevaeaʻiga, o lo o i ai pea femasalosaloaʻiga, fetuʻuaʻiga, o lo o taumafai pea isi tagata e molia ma faasauāina isi tagata. Lo o loto leaga pea isi tagata ma taumafai e tineia le tamaliiga o isi tagata. Amene. Se ata manino ea lena o le ao o Samoa. Se ata manino ea lena o le nofo amu o le talalelei iā Samoa. Ou te talitonu e leai. O le agaga mapolotu lava lea e tasi. Pei foi o le mea lea e tupu i tagata Iutaia. Le nuu o lo o afua mai ai le talalelei o lo o ta talitonu ai nei. Ae foliga mai, latou te le o talia lava le truth po o le mea moni o Iesu Keriso o le alo o le Atua na auina mai ina ia maliu. Na tanumia, ae na toe faatu i le mana o le Atua. Lea e molimau ai le aposetolo. Fai mai ia, ma le tasi tagata e igoa iā Iesu na oti, a ua molimau Paulo ua toe ola, ua toe soifua manumalo. Na ou masalo pe faapefea le suega i lea mea, ona ou fesili atu lea, po ua loto o ia ina ia alu atu i Ierusalema ia faamasinoina ai o ia. Ona valaau lea o Paulo ia taofia o ia ma ia faamasinoina e Aukuso. O le Emperor lea, po o le faamasino sili lea, po o le faamasinoga maualuga lea a Roma, lea ua augani atu Paulo ina ia ave loa i ai o ia, ona e foliga mai e le o mafai foi ona tatalaina o ia pe faasaoina o ia i le faamasinoga maualalo o lo o faatautaia e Efeso. Ona fai mai lea o le tupu iā Akeripa iā Feso, Ou te fia faalogo atu foi au i lenā tagata. Ua fai atu ʻo ia, a taeao, e te faafofoga ai ia te ia. Amene. O le tagata foi lea o lo o matauina mai le amatamataga mai o le tatou polokalame, le tupu lava lea o Akeripa. Sa i ai foi le la fesagaʻiga ma le tasi aposetolo ia Petelu. So le a o lea lava e faamaaa e le o talitonu foi ʻo ia i le Alii Faaola o Iesu Keriso. Talofa e! Lea la ua fai loa i ai le faamasino iā Efeso, o a taeao o le a e faafofoga ai i le molimau a le aposetolo. O le taeao foi ua oo mai ai Akeripa ma Perenike, ma le faalialia tele, ua ulufale i le mea e faalogo ai Atoa ma alii e pule i au ma alii o le aai, ona fai atu lea o Feso, ona taitaina mai ai lea o Paulo. Ona fai atu lea o Feso, le tupu e Akeripa, atoa ma outou alii uma o tatou faatasi nei, ua outou silasila atu i lenei tagata. Ua aioi mai ia te au le nuu uma o Iutaia, Ierusalema, atoa foi mai nei, ua alalaga mai, e le tatau ona toe ola o ia. Talofa e. Amene. Faatu lenei pagota e leai se sala i luma o le faamasinoga. O le a le isi faamasinoga lea e manao Feso e toe fai i? Lea ua uma le faamasinoga muamua. E leai se mea e tatau ai ona oo le oti ia te ia, o lana mau ia Keriso. A lea foi ua toe faatu, toe faatu foi i luma ina ua talosaga i ai le tupu o Akeripa, ou te fia faalogo foi au ia i le molimau a Paulo. Amene. Ia, O le molimau la lea i luma o Akeripa, o le a faaauauina leaga o le mataupu e 26 o i ina o lo o tu ai Paulo i luma o le faamasinoga, a o faalogologo i ai lana susuga lea po o le tupu o Akeripa. A o a'u ou te le iloa se mea ua na faia e tatau ai le oti. Faalogo i le alalaga tagata. O nuu uma o Iutaia i Ierusalema, atoa foi mai nei, ua alalaga mai e le tatau ona toe ola o ia. A o a'u, a o a'u feso le faamasino, ou te le iloa se mea ua na faia e tatau ai le oti. Ua valaau foi e ia nei lava iā Aukuso, ua ou manatu e momoli atu ia te ia. But in my opinion, he has done nothing deserving death. However, since he appealed his case to the emperor, I have decided to send him to Rome. O le talosaga lea a Paulo na ave iā Feso, ave loa au i le Faamasinoga Maualuga i Roma, pe afai ua le mafaia ona e faia le faaiuga sao, a na ua e silafia lelei Feso, e leai se mea e tausalaina ai au. O lo o faaigoaina le tatou polokalame po o lo o faaautuina i lenei aso. Paul has done nothing deserving death. Viia le Atua. O le a se luitau mo i tatou? Amuia lenei aposetolo. O lo o sauaina ma tausalaina ma tuuaia e tagata e toatele. Ae mamā i luma o le silafaga a le Atua. Amene. Talitonu o lo o, o lo o faapena foi ona taua i se tasi o lauga a Iesu i luga o le mauga. E sauaina foi outou. Amuia e sauaina ona o lou igoa. Amene. Loa lelei e Iesu i le amataga foi o lana galuega. E sauaina ona ausoo e tagata ona o ia. Ma ia aua tou te popole, auā e le inosia outou ona o outou, ae inosia outou ona o au. Amene. In my opinion, he has done nothing deserving death. Amene. O se aoaoga tāua foi lea mo i tātou. E le gata i lau faafofoga mai, a o lou nei foi tagata o loo faatautaia lenei polokalame. Fai mai le tala a Paulo i le Ekalesia i Efeso, ina ia tatou i ai i ona luma i le ola faapaiaina. Live in a holy, in holiness and be blameless, blameless before the Lord. Ia aua ne i ai se mea e tausalaina ai i tatou i luma o le silafaga a le Atua. Amene. Talitonu o le faaiuga lea o le tatou faasoa. Ua leai foi se mea ua ou mautinoa ia te ia e tusi atu ai i le Alii. O le mea lea, ua ou taitai mai ai ia te ia i outou luma, aemaise lau susuga Alii Akeripa le Tupu, ina ia ou maua lava se mea e tusi atu ai pe a uma ona faamasinoina. Amene. He has nothing. He is not guilty. Matua le maua ma se mea se i fai ai se lipoki a Feso e momoli ai i luma o le faamasinoga maualuga. Amene. What a story. Viia le Atua. Viia le Atua. I lenei auauna ma nei aoaoga faataitaiga tāua ua momoli mai auā lo tatou soifua auauna, soifua tapuai, aemaise o lo tatou galulue ai i le galuega a le Atua, ina ia aua lava ne i ai se mea e tuuaina ai i tatou, e tausalaina ai i tatou. Manaia ia o lo tatū i luma o le faamasinoga, ae uma ae fai mai ia, guilty or not guilty. Ae sii lou lima i luga ma le faamaoni o lou loto ma le mautinoa, e leai se mea ta te sala ai. He has done nothing deserving death. Fai mai le tala, ua, ua ou le maua se mea e tusi atu ai pe a uma ona faamasinoina. Fai mai ua ou fia maua, o lona uiga, mai nei faamasinoga uma ua tuanai, e leai ma se mea ua tusia i lalo o api a faamasino se i momoli atu ai i le faamasinoga maualuga. Auā o lou manatu, e le tusa ona momoli atu o se tagata o fusifusia, ae le faailoa atu o mea ua molia ai o ia. Amene. Atonu ai o tuuaia lava oe tele o tagata. Atonu ai ua le iloga se mea e faamasinoina ai oe, ma momoli ai oe i luma o faamasinoga. Ae se i toe tuutasi atu lava i luga le faaiuga o le tatou tusi. Auā o lou manatu, e le tusa ona momoli atu o se tagata o fusifusia, ae le faailoa atu o mea ua molia ai o ia. O oe nā le tupu Akeripa. O lea ua toe momoli mai foi le aposetolo i ou luma, seia ou maua lava se mea e tusi atu ai, seia ou maua lava sina mea e tusi ai se moliaga e momoli ai i le faamasinoga maualuga. Amuia lea aposetolo. Amene. Ae fia ni moliaga, fia ni mea o lo o tusitusia ua tasala ai i luma o le nuu. Atonu ua tele ni au sala i luma o le nuu. Atonu ua le mapu ona molia oe i le Malo. Tele foi faamasinoga ia e matau atu o lo o faagasolo i lenei taimi. Tele tuuaiga. A o se aoaoga taua o lo o tatou tilotilo i ai i le laasaga o lo o i ai nei le aposetolo. e leai ma se mea e tusia ai se moliaga, e leai ma se mea e tatau ai ona faasala ia te ia. Amene. Talitonu foi o le faaiuga lea o lo o fia silasila i ai le Atua i lana fanau, ina ia tatou ola faapaiaina, ina ia tatou ola faamamaina, ina ia tatou ola i se olaga e lē tausalaina, ina ia mafai foi ona tatou sao i le faamasinoga atalī a le Atua. Viia le Atua. Faamanuia mai le Atua i lenei aso. O le a faaauauina le tatou polokalame i le vaiaso fou, i le mataupu e 26, i le toe tulai ai foi o Paulo i luma o Feso aemaise le tupu o Akeripa, ona o lana talosaga e na te toe fia faalogo foi o ia i le mau a Paulo. Tama, faafetai i lau upu i lenei taeao. O a ni faataitaiga, o a ni aoaoga taua o lo o matou matamata i ai i totonu o lenei tala, ia fai lea mo i matou, Tama. Talitonu foi afai o i ai ni sala, afai o i ai ni au faamasinoga o e faatalitali i ai, e te mautinoa lava e tatau le sala. O le talosaga o le tatou polokalame, let's plead guilty. Ia e tautino e te sala. Aua ne i e alo mai i le faamasinoga. Amene. Aua ne i e fefe i le faasalaga. A ia avea lenei tala, ua e vaai ia Paulo, e leai ma se mea e tusia pe faamaonia o nei tuuaiga uma. Ae ova ma le 2 tausaga, lea ua alu le, to, le faasolo i le 3 tausaga, 2 tausaga ma masina, lea lava e faasolo faamasinoga. A o lea e mautinoa i le faaiuga o lenei mataupu, e leai foi se sala e tatau ai ona falepuipui. Ae o se luitau mo i tatou. Afai lava e te mautinoa e tatau ona e tali guilty, ia faamaoni lou loto. Ia faamaoni lou loto. Leaga e faamaoni ma e onosai nei e tali lou faasalaga, a ua silafia lelei e le Atua e te sao i le faamasinoga a tali. Ae a e taumafai e te alo ese mai le faamasinoga i lalo nei ma e pepelo i luma o le faamasino, ona o lou musu i le tauvalea, le taumatagaina i luma o tagata. Ae sili ona tauleleia oe i luma o le Atua. Aisea? Leaga o lo o molimau ai le Afioga Paia a le Atua. Ia, tatou talanoa, a o lea o le a tau sue atu le tusi lea e faaiu ai le tatou mataupu i lenei aso. Viia le Atua. Afai e te sao i le faamasinoga i lalo nei ona o ni auala piopio, e le mafai la ona e sao i le faamasinoga a tali. Ae a e faamaoni pe te faamaualalo foi ma e tautau i luma o le Atua, lau agasala ma lau sala ma mea sesē o lo o e faia, ona fai mai lea o le Tusi Paia, e faamaoni lava o ia. Amene. E faamaoni lava o ia. Na te faamagalo. Na te faamagalo, na te faagalo, na te le toe manatua lava lau sala. Amene. Ona tatou tatalo lea, ma mulimuli mai upu o lenei tatalo o le a ou taitaiina ai i tatou, e faaiu ai la tatou polokalame i lenei foi aso. Le Atua le Tama, faafetai i lau upu. Viia lava oe i lou agalelei ma lou alofa. Matou te tautino pea i ou luma, o i matou o tagata sesē ma agasala pea i ou luma, Tama. E matou te talitonu ma faatuatua, pei foi ona talitonu ma tumau pea le aposetolo i lona talitonuga, ia te oe Iesu Keriso na e maliu ma e toe soifua manumalo, ona o lou alofa ia i matou tagata agasala. Faamagalo i matou. Faamama i matou i le mana o lou toto Keriso. E ofo atu o matou ola i aso o totoe o lo matou ola. Matou te avea ai oe ma alii ma faaola i o matou olaga. Faafetai i lou alofa tunoa ua ou faaolaina ai. Amene. Ia, viia le Atua i lenei aso aemaise foi le faaiuga o le tatou polokalame. Ia, agalelei le Atua e faalautele, faamanino ma faamalamalama atili i aai o loto ma finagalo, ia, lana upu foi ua tatou faalogologo i ai. Ia, i ai foi se upu ua sala, se gagana ua paopapa i lau faafofoga mai, ia, faamagalo mai la outou auauna. E i ai le manatu, ia, tatou te toe feiloai foi i se faaopoopoga o lenei polokalame i le vaiaso fou o muamua i le taimi lava lenei. Ae mo le taimi nei, faatofa faasoifua ia le paia ma le mamalu o si ou atunuu pele Samoa.